Mbote zeno luzimpangi zame. Mu ntama bakulu beto bakele longilanga bantu mu bingana evo mu bimpa, kadi mwena ye nzayilu zazingi. Unu kiaki kingana kimosi nzolele kabula ye beno. Ndinga eto ye lusansu lweto lwenda ku ntwala nzila. Kingana kiokio kivovele ebu: Tela diatobola tadi. I sa vo, tela dimosi vo dieti sotoka va tadi, va fulu kimosi, ntangu ya nda, tadi diodio si diatoboka. Ngina kuluvana kifwani. Unu kiaki vo weti yindula, kidi vo wakituka nteki wa nene ku ntwala nzila. Kuvingila ntete ko wabaka mbongo zazingi. Kansi vo wena ye mwa mbongo fiafioti, yantika teka mwa nguba, mwa mampa. Kadi mu nzila yoyo bu weti teka, ntangu zankaka si wabwabana ye muntu una kusadisa. Bu weti teka mwa bima biobio, ye weti lundanga ndambu ndambu konso ngonda, kuzimunina mvu miole, mitatu, evo mitanu, una kala ye mwa mbongo zazingi zina kusadisa mu kituka nteki wa nene. Zola, ngangu ye lendo biasikila mu beno. Matondo.